Sabaw makanaele kona ku suliapaw ka taigacau, kay kamane matiakiragay turamursi, lakelakay lavakaw kay ki tatinsaneta. Masudra livat numi karatetesaneli, lavakavaku ka sukaramumudesan. Lali kileresengenay lumian kay likadedelan kay ki 新聞一打, kay likapasagilan taya, latapasualana tukalitan kay ki 新聞快報. Kay 聯合報 a miakay, kikay alilaw guya tualisi kay ki sua Milika kahaday ki 奧克拉, kini ki sua 何馬州 ya, latamapusali 11 paca. Kay 聯合報 a miakay, kulangiay libateng ku satuakanekane kay sua 義美 limualisi kay siubay. Kay 中國時報 a miakay, taluadaw tu lamul kay udal kikay kay si, kay lavalu kay dakeraday ladil kay acilay kunisi. Lakulapu adiadiadingay kay kitaludra lamati kukulu. Kay sua lalang kay likaharatang kay simbung ya 聯合報. Kaday sua Milika kini 奧克拉 kini sua 何馬州 ya, kuya kiapaladeseng kura pa lamul turam kura alilaw gusi. Lakura ma, ladang kura sulivatan tay kura tavaligan kine, lali kakaw 320公里. Lakuni taparamuran kura vali kura miakaw suape ya. Lamiakaw mani kura niarakikadan tay kura ki sareteretegane samulalan kay kilaubul kuta panginian kuin. Latapangal kuni lacekeleta kura kiarimukadahatatana tay kura cekelinisi. Adafan kura didiusaya, kura takipungupunganay, lakilimunga ademunga si kay kasapatumatumane. Lakura tatudadana line, lakudaraisi kunisi. Kaya sasanay, latamapusalenga si 11 paca. Laki kuini laikay kura tapitu kura larulay. Lakura madula likay kaw tarusakaidai si masupatelu kura madula. Lakaday sua Milika kuni 總統 lini kuni 奧巴馬 ya, kumaung ya lapulala. Kay sua 澳洲 ya amani kura maparaw ramulung kura tangikuruanan si. Lalimaeleleng kay kila sua 西湖 kura kicacekele kunisi, laipalibulu kura ki ika siuliulian kuni kicekelin. Latapacungulu dele kay ki 中國時報, kay ki tawdawdalanena inilingata kasua talilawdang, yakay nga kikay takualianeta. Lakuta kasua akakaw, kuta kasua uday, iniling kikay sakacekeleta katay Labuan. Kuni kadalalanelini, kuni papualalatade, laki tulising. Lakay sakacekeleta, lali kay kuta maeneme kikay mapapangan. Kuda lulingulatade, laika arakai lakasan kuni tibelesi. Laki kay sua kungkuan. Lusatede kikay ki lakanane si kay ki lasasulavane, larakai kay ki kuni tibel. Laika taingane kikay matiasa mali. Ikay kavay 阿里山 yakay kuni tadusa kuni talakawangusi. Lahunting kuni didiusa sika lipudiadingay kuni kadadalanan. Sahunting tingi alakipadadesenge ki kuni ki muatukad. Kikay tadusa lakini musalal kuni didiusa lini si kisamulakatua sumubelesi. Lakay katalasan kuni zikange alakakaduanga ki kuni didiusa. Lamatisa mali. Lakikay tainganenga. Kikay ikay kavay akaw, kikay ki sua 桃園區 kuni ki 拉庫斯 kuni ki valuna, lakahadaw kuni acilaisi. Kuda talakawangu kuni ki taludu, kuni ki talahuntingting ki watucina, lanay ki aludusi, ki kuni mapapangalen, lakisamulasi, lala patalubalinian. Tapacungan dela kikay 新聞 kikay. Kay sua Taiwan kay kabecacelake si kay ki sua lawdanan kay sua legel kay pangaramur turamur kay udal. Iniling kaday ki sua vudavuday kay kitay Labuan, amani kura makucingel kuni kadalanan lini kura mahaulay nga tay si sataltalel tay kuni ki valu kura tawngkayan lini lupairan. Laki kaya kuni tawngkayakay lini, lakaretegeng kuni taludu kuni si. Kikay sua tay Labuan, kikay sakacekeleta kay ngurade kaya. Lukacaeme, lulikisuraw kuine. Laitararakay tay kuni ki tibelesi, ngukakai kuni ki valu alalipikakuaw paira. Ikay kavay akaw kuini sua vudavuday kasua tay Labuan. Kuni vavanga kuni kadalanan lini, kay tawdalan kay lakakiatulisisi. Adavane kuni nasasualuan kiacilay lakakiarenepenga. Lakay sane adavan kaw maumase si kay ladidiusa lakay makadulu mukakai kuni kadalana. Lasi lukacaeme kay mapapangan. Laitaramu akavay akaw kisulaw. Si kiadili arakai kuni tibele talubale. Kai sua takisacane la kelasi palalobo la matiyo kuludu la iya. 我那個老婆要去乾便啊，我要上班，我也是在上班啊，所以要求這個朋友啊，幫忙來拉這個牛籠。 我們今天早上本來是要來接兩位學生到霧台國小就讀，那因為便道沖毀啊，那牛籠又不是很安全，所以家長還是打退堂鼓，說改天天氣比較穩定的時候再來接啊。 Kai takaretegane ki kadalanan, ya kai ku takualiane kai ki sakacekeleta. La kai sua takisacane kasuaveday la ya kai. Kai sane ya kai nga ku tamapatakelakelaanenay. Ai muakesana kai akananenay la ki kai sakacekeleta. Lukaesai nga kai vay, lai kawakelanganay ku ni kicekele si kidemedeme ku lika palaloban. 早上有跟林村長聯絡了，他說沒有什麼問題，因為我們本來要協助救災，他說暫時先不需要了。 Nu lingubadhanane siarakay ki kai tibere kai sakacekeleta. Kavay talibalanane lai tarai kai ku paralobo, lai kai ku kai katakasulivatane. La ki kai sakacekeleta la kateleke si dange ya kai. Luiganenga li kai ku dawa anjing ku dali kai kadalananeta kelabalio, lavakaw ka patululu. Masamali maduki kai kai taudalan kai ki suaregerege kai ki lacacekele taya paramur turamur ki kai kai si la matiyo ku kuludu kini takilalan takuila singu adavan kasuavedaveday kai ki la sualisang ya kaku langinia kini si la mati samaimali. O, ki kai kadalanane amani ku da kitubitubi da ki sua sihu si. Kai sihu ta lanai pakisamuamula kai ki lacetong kai kai anta ki kai lakadadalanang. Ai, ku da ka mapapangane lanai dadeleta ki kai, ku da lika aka anjingan kai ki naumasaneta ka mapapangan. Ngiamia kuini la ki kai tailabuane kuini taludulini tai kuna maulainga turamur ku da kai kata pudiadingadan tai si. La kakuru madu kai ki sakacekeleta. Ana tuman kai sihu ta si. La kisamuamuamula tai ku da keleta nalini si. Lani saranginia ku da taludu kavay ki tailabuan. Lata pacungulu de lekai ki 聯合報. Ku da sakapasualanane ya kai ku da 塑化劑 amia ku da duku. La ki kai kia paele si ki kai tadatuakanekanan, la kamani ku da 模範生 ta ki yaiyan ki kai 義美公司. Kuya lai kai ku da pualala ku da ki kai ki tatuakanekananan lini. Ara kai ku da kai kanipalaingane ku da sialibatenga ku da satuakanekananan laya. La ki kai sua takisacanena laya kai. Ki kavay 義美 ki kuni 龍潭 kuni Kuba, kuni tarakayane lini ki kai la sialibatenga ki kai la satuakanananena. Adamane ki kuni tapangimiamiane lini, wafinga lenai makanale sanaka talikainu laya. La ki kai zikange lai kai nga ku taracailinga si tulu kadamare ki kai tarakayane lini, ki kai sialibate ki kai la satuakanekanan. Kuya ki kai sua 義美 ki kai Kubana la kia sasa semitane ka mapapangane si la pakisamulamula, ala sauli si pulebe si kai kilangainga ki kuni tuakanane lini. Ki kai sua 衛生署 lai kai ku da takelalane lini. Pakisamula ala sauli si la kai kilangainga la kamiamia ki kuni tuakanane lini si. Lai lauli pasuadau ki kai lika akinsane lini la kamiai. Tapacula nedele kai ki 蘋果日報. Ku taka masakacekecekele kai ki kukatanale. Ya kai ku da deleta tai ku da mathari kai ki kinaumasane nian ku da kiucebe kai ki gang nian kai ki pang kai kai ki 牛樟芝 nai nian. Ki kuine, ki kai sua 經濟部 ya, la rakai tai ku da 1.3億元 tai si, la sikaulu ku da ki taramarasi kai kai ki zici tai ku da ki tarasiubaubai si, la kai ku da tapanginian kai ki la wagulagulai tai ku da takilialinga vanu kuini. Ai ki kai tarapacapacasi kai ki la simbung, la kai ku da taian kai. Ku da takilialinga vanu kuine, la kai ku da tapelaelanenga. Ki kai lungulu ta kai ki pang kai kai ki dakese nian tai kuine. Itulisi kai ki la wagulagulai, kai ki la athailini, kai ki la bete, i kai ki ungbarake tai si. Kai ki pakai kai ki athainian si kai ki la talalakane, la itulisi kuini. Iniling kai ki bete taya, ya kai ku da duku nian ku da lukanu kuini si. Lupingkara kuine, la itulisi kuini. La kai ki tarapelabe la kai ki la simbung, la kai ku da takuian si ya kai. Kai tangadan kai ki 經濟部, kai ki tangadan kai isisiu ku icail, saka mo saka kai ki damarai. Wacingalenga kura takingkivane, kura tapalalavane, kura tanginian ku inisi. La kai ki limupela, la kai ki mapapangale, kai ki simong la ya kai. Kai sihuta ya, nai ki limutuliligan kai ki paungkai kai ki dakese tai kura thariranini, kura 安靜, kura nginia ku inisi. La kai sasane, la nai sadana takai kane, a manlutulisi kai ki kinaumasaneta. Lata pacungulu dele kai ki 聯合報, lu patualayane kai ki tasiasipan. Kuta kasua Taiwan ki nimakavalane ka caili. Kikai wamuamua kai ki nipakalalacangane, kuda lukisulraw na, ya kai ku wakela ki taeneme kai dai simalimale kakulraw kikai umaumas. Ai ya kai ku 七成 kikai wamua ku ini ki nipakalacalacangan langi mamua. Ki ku ini lai kai ku ta 兩成 kuda kai wakela ku ini kuda takipucaumananini. Lai kai kikai amia kai, sana badaw ku ku paisu, laya si mua ku ini ki nipakalacalacangan. La mulikai ku inisi, kai sua 健保局 laya kai. Kiademedemenganay kikai likapangimianenay si. Lai kai kuda takialanenay pakitukuda laka amiamia. Ki ku ini kai ngua takela kuda takipucaumanini, ku ini ki makucingale a pakalacangane amia na. La silumuasu ku ini ki nipakalacalacangane na, langi babainga su ku paisu, laya kai nai makarakainga kai 健保 laya. La silu anau ki dele luiasu, lai tara muasu kuda ki 門診, kuda wapaituda namadu, siadadaw. La kamani kikai taiyanelini ya kai, kuta kamapapangalena, la silu kipucaumeta, kuda lulu si kikai ki la mua kai ki la langicina, lai kai ta makamuanga ku ini ki la tadadaw ku ini ki biuing si pakalalacang laya. Tapacungan dele kai ki 新聞 kikai. Kikai 中東 ta kama 馬英九 ya. Kikai takaunganini ku ini, tara 5 ka caili kikai sihuta taisi. Aya kikai ludelan kai takaungan kai ki 中東 ta kama 馬英九 ya. Kai ki itara 5 ka caili ku ini, kura sua lalang kura tapelalani kura likaunganini. Ipalalava kai ki paungkai kacalisian kura likangisasirapalanta. Ai, mua sakadusang kai takaunganini kikai pacungulu taisi. La kai tadelan kura takaungan. Kai la kacalisian kura likangiradekanan ku ini, kikai la kawasululusi, la kia ku iya ya ku ini. Kai 中東 ta kama 馬英九 ya, kura takaunganini tara 5 ka caili ku ini. Pakai kai ki kacalisian kura laaungan, kura padumulane kai ki la danta ku atudanane, kai ki kadaengan ta kura kilibakan, kura palalavane kai ngkakendian ta kai kacalisianan kura aungan. Kikai kacalisiane siadamadama ku ini. Ai, ngiai libateng kai ki tara 5 ka caili si. La kai napalibate ku ini. Kai 中東 ta kura tapalainganini kura laaungan kai ki la kacalisiane, kura la paisu ku sarakayane, la kai kangiania. 沒有送到立法院，以我們民意代表的一個立場來看，沒有送到立法院，連初審都沒有送進來。所謂初審，就是送到我們這個委員會的一讀啊、一審啊都沒有，我覺得那是0分的。你要去多跟這些部會做橫向的溝通，你要跟上面的位階的政務員，或者是行政院院長、副院長啊，這個來做什麼？來做溝通，讓他們徹徹底底了解我們原住民真正的這個內心的話在哪裡，真正的痛在哪裡，真正要改革的方向在哪裡。原民會，我覺得這一方面你的努力還是不夠的。 我覺得我們自己也要捫心自問，我們立法委員的版本啊，可以說是有各不同的版本啊。好，我們自己版本也沒有辦法整合獲得共識啊，所以先原住民委員的版本沒有辦法整合。第二個，然後送到政黨協商的時候，那政黨呢又因為總統大選、立委大選啊，所以就沒有辦法能夠牽制或原住民族自治法啊，馬英九的這個他的這個決心啊是貫徹的，他是希望自治法能夠通過，只是呢礙於這樣很多政黨的這樣的一個杯葛啦，總統的大選啦，還有我們自己委員的版本沒有辦法整合，所以到最後他那個幾乎是沒有辦法通過。 Kikai likangisasirapalan ta kacalisiane kura aungane ku ini. Ku ini kai na 總統 ta ka 馬英九 ya, kura kiasualalan kai kavai 立法院, kura muasakapitu kura bibililing kura likatakaigiane ku ini, siadama kura likapalibatan. Ai sakabililanengai, ngualai kai kila liwi taya, puabeleng kura lika aingkakandianini kura kakuakudang kura likatapacasane ku ini si. Lakay ki 國民黨 sikay 民進黨 kona tamadrekadrekasanay, lakay maramaramausi, lai pela kuini. 制定了原住民基本法之後，我們很謹慎的，但是也很積極的在推動原住民的自治，因為這個問題牽涉得很廣，因此我們先用試辦的方式。 Kay suningi kay ki 民進黨 kay ki paung kay ki kacalisiang ora kiapaungan kuini. Lakuya kay ki sihutang, arakay lakathan kora lika amusadan lakathan. Pakay kay ki kacalisian kora madradraung kora tinsi kora aungan kuini. Kora lika tukucingalane, kay pasuala kuini. Adavan ka paung kay kay ki sapanianiakan ta kora kiatupaisuan kuini, lasuludung kuini. Adavan kay ki cacekele kora lika akipaelan ta ki singkiu kora ngimiyaya kuini kora aungane, la kimualang. 一開始我們就非常不期待用試辦，哪一個國家用試辦的？我覺得這個自治法到現在，民進黨主政至少丟了一個他們認為是一個理想版，不能被操作的一個政治途徑。我是認為那個是推脫之詞。民進黨現在雖然沒有原住民的立委，但我們很努力的會跟黨團做充分的這個討論。我們也透過結盟，部落的意見領袖，那長期推運動的這些NGO，我們一起透過理性的對話。 Kora siasuanan kay sihuta kacalisiane kuini mabeleng ka 孫大川 ya, kay ki 立法院 sa kivavaka kuini, la matikay kay kacalisian kora lika ngisasirapalan ta kora tatupacasaneng kuini. Ana tumansi, kay ki takaigian kuini, la nipasuana puakadai 立法院 siciusa kuini. Ai, kay ki 立法院 kay ki takaigian kikaya, luka muasakalima kay ki damare luka dekadekar kuini, itulepeng kuini si. La li ngimiai ini kora mukihiu kuini, ki kuini idredelana mad. Sulia pekapatulul. Kuini takilalan takay ki singun ki kuini lavakaw ya. Tua ku cingacingal kay sihuta kay ki kacalisiane kora ngiradekanan tataya si. Lakay du pakadulu kay ki cuntung ta maya keletananin. Ai kora lukidemedeman kay ki taraliman kacaile. Kay ta, kay nangiamia tay kora la napalaingini kora takaurivani sali ki singkiu si. La sidamadama kay sakacekele ta si. La matisamali kora lukangimia kuini. Ono, inilinga ki kay matikay kay ta kora angisasirapalan ta kakacalisian na. Amani kora lika apangiridakelan ta kay ki lata cekecekelan ta kacekele taya. La adavan ki kay lakiacapili, la na ki samula ta makanale si takupulal kay ki sihuta, ki kay ki angisasirapalan ta. Ngiamia kuini, saniang kay ki lakadangan ta, ki manemane ki duang kora lika apadilan kay kacalisiane, makucingal kora aungan kuini si, la ta kitubitubi ki cuntung ta, ani ki samuamuamula kora keletananini, la ni ka Thomas ka wabai kora ligilan si, la ni ngimia kora aungan. Kaya sasane, la tapacundel kay ki 部落訊息報。 Ikai mitane ka ciuru kiukai, kutaka suangudadekai 中會, laimurekai kuini ki atulisisianeta kai ki latinaita. Luka 星期六, laikai kuini a kakadanesi, kai ki lika apangimiane, kai kuda luka 在活動的時候, kikai lika apangimiane, si kuda lakamuku, la tadingva kai ki bukusita ka lipunu, la nikamani ka puala lamitan. 本中會為了表達對母親偉大辛苦的愛的感謝，特別在本月25日上午8點開始，到下午4點，在北越國小舉行2013年度魯凱中會屬下各教會聯合母親節孝親活動。 活動的內容包含了兒童齊頌母愛，以及繪畫我的母親，還有青少年的舞蹈取悅母親，以及撰寫我的母親的文章。 第三個，兄弟團契的愛的真諦的歌頌，來讚美所有的婦女。第四個，這是最精彩的部分，就是所有的兒女為了要謝謝母親，特別給媽媽們來洗腳，表達謝謝你的愛的活動。 活動的內容非常的豐盛。那歡迎大家，也邀請大家踴躍參加，共襄盛舉。 Malimali masalu tiaken ti isu, 我們原地發聲。 歡迎收看《原地發聲》，我是比穗馬少。 我們要留下什麼？ 因為我們現在講到醫院的話，可能是我們的後代了，不是在我們這一代了。 在這裡借我們原地發聲，把我們的心聲告訴我們的政府，告訴我們的總統，請你馬上改革，做一個強而有力的一個決策。 謝謝你們來參與，也謝謝我們電視機前的觀眾朋友 來參與我們討論。 我們下次再會，lo haiso valay。 透過鏡頭，你看到了，我看到了，你感動了，我也感動了。 你們認為蘭布拉斯會拍嗎？ 很緊張啊。而 這故事中有一個中美混血的阿美族，他在身份上的認同。 很多人跟我一樣很喜歡聽故事。 如果我們沒有用鏡頭，我們永遠也看不到，那種感動就隨風而逝了。 抱緊10月沒有生了，還沒有熟，你等一下肚子痛哦。好，現在我們來。 哇，那麼很。 這樣的一個祝福，我們跟我們好朋友還是一起分享哦。 哇，有，這樣。 每次我來霧台部落，我一定來 Family Rukay Pizza， 好吧？可以吧？ Sabaw！ 看到阿美族的打擊樂團，我覺得好有趣喲。我也好想住住看石板屋啊。 桐木的建材應該都特別好，對不對？ 石板屋冬暖夏涼。 有一個特別的名字哦，就叫做海盜米。 Tapacungan lelele kai ki 新聞 takacalisiane, la taparokayana tokalitan kai ki 新聞快報。 Kai 蘋果日報 a miakai, kula lupa siuding ta kai lading ki kai ki la socia, kai tali ki pababaing, kai 中國時報 ya, kuini nakai palaing kula ta tulung kai tai simalimaleka cailai, kula samarasi kai ki sua 台灣 kai sua 荷蘭 ya, kula pacase li patelane. Kai 自由時報 a miakai, kavai sua 電光 kuini vavalake, tanganga si cigiusi, kuini sinsi ni la tharangkuin. Tapacungan a lelele kai ki 蘋果日報, kai sua 立法院 kuiya ya kai kula tapalibatanenga. Kikai lungkai takai ki la 捷運 ya, ya kai kula tatuhulicaneng. Luka bibilili ai, alaisi kai takai ki 捷運站 ya. Kai lika tumanenga lupa siuding takai la 手機, kula saraka tau tumantasi, kikuine, arakatekelenga kula lika kipabababaneso. Kai mapapangalai la kai kula ta dengedengelan tai kula lika tatuhulican kikai. Kikuine, ya kai kula tapakasasulivatane kai ki mapapangalesi. Kai lungkai takai ki 捷運 tai ya, Kuine laikay takatekelrenge kora lokaduangay la lingki kay ki 手機 taya. Ikay kora likatapangudingi vanengata si. Laki kuini lalimalangata kora lapacase kuini sie, laikirimungata kasasulivate taya kuini. La kuiya laikay kora tapelaelane. Kuini kitatuhulicane kuini lakapadimadima tai kora likapathavungane mitane kora kakuakudhane kuini. Alaisi ikay ta kuini ki tamubelebelengan tai kuini kila kisa, kimanemane kiduangay kila ciinga. Lakivavavang ta kuini si, lakirimu tarakadale kora kimatiaukuludu kuini. Laikay ta kuini kisataetaetale si tadadawaceki kivavang kuini. Ikay kora likapathavungane ta kora pitukakululu si limakaida. Nata pabadidingade lekay ki 自由時報, kuta katualraw arakay kay 電腦, sidede lekay ki kaikani babadane ku paisu ki kay ki iga, si kay ki lahunguna, kuta kamapapangale laulikasamadengata. Kay 經濟部智慧財產局, lakay kora taelane lini ki kay ki hulicesi, iniling kay ki pangwakay kay ki singpathagi lini yan. Lakay ki singilalalatade si maladedede leki kay ki la iga na si lokapatengane ku itapangimian. Kay sua 智慧局 na laikay nga kuda likapangimiane lini si ala elebe laikay su makadedelenga lakamiamia. Laluelanga ki kay ki hulice, ki kay sua tailike ki kay 迅雷丸 ni yan. Lubibilili, laikipunagane ki kuini ngialisiana miasi, laikiala ki elebe, laluelanga ki kay bavane kay hulice, laitualainga lu 下個院會 ki kay likakaigiane lini, laipathagilinga kinsa si malasikai. Tapacunde lekay ki 中國時報. Kavai sua 印尼 tai kuini kuka lini kora pacase kuini kitaramarasikai kaya. Ya kai tai kora saka 17世紀 ya, kay sua 荷蘭, kora sakirimuana marasikai kai mitane ka sua 台灣 kakacalisiang kora pacase kuini. Ya kai kora tacegeceganenga, tapikan tai kora pacase si. Lalibai kai ki sihu takacalisian. Ki kai ya lakani tukucingmalan tai kora pacase kuini. Laliadelanenga ikai kai 台灣. Kuiya kora tapelaelane. Kai ki likisi tai kuini. Kai ki 17世紀 ni kora tangilibatan ta. Kai ki sua 荷蘭, kai ki sua 東印度公司, kuini sua 巴達維亞 tai kora tatupacasane kuini, adelaneng kuini. Kai sua 台灣 tai ya, kora tanginian kuini, lali kai kora ta tulisisian si dedele kuini kora pathagilan. Lakay luka 6月21號, lali kai kavai tai kuini ki sihu takacalisian kuini ki zimusi si padedele kuini. Laki kuini saka 1662年 ya. Kai sua 荷蘭 tai kora saturupenga, lu tamarasikaian kai ki sua 台灣 kuini. Ki kuini, laikay kora bukusi ta tai si. Kuini sua kiukadang kora lapacase kuini. Laikay kora tailukan tai si. Ai ki kuini kora makucingan kora taikan kavai 印尼 kuini sua kai kavai 巴達維亞 tai kora tapikan kuini. Kuini sakabililane langualay kora ki laungan kora ngimia kuini si. Laikay kora takabebetetan. Lakay thingangeleng kora luikayan kora ngimia kuini. Lata pacungulu ki kai likakalalanganeta, ki kai tangadaneta kakacalisianena, wadalu kai ki taimangalane si supateki kai ki zuku. Laikay ku tadrusa kai dai si malimale si eneme ki kai la siawathingale ki kai la simung. La yelele si kisamulamula ki kai ki sarakaikaneta mabulubulu ki kai hungu. La taradrusa nga kacaili kai takaungane lini si, lakay kamuane, la pataluvaivainga. 中間，對。沒有反應。 Kai 主委 ya, ya sasane si palalava arakai tai kuini 電子書 ni yan. Ki kai ya larakai kuni taradusan kacaili si ala tulupeng kuini hung kai ki kacalisian. La kura ta si kai kacane ku sakaurivarivane kuini. Larakai kura tai i tai si malimale kura la tarabulubulu kai ki vaga ta kacalisian kura la sinsi si. La tamavalu si supate ku tualai kai ki cekele kura talilikili kura la bukusi kai ki la sakacekele ta si. La tamapusale si drusa tai kura simung tai kai ki paungkai kai ki vaga si. La kalededele si tuhung. 然後現在這個繪畫的語言，它又很活潑，它又有電子檔哦，然後又能夠對我們日常的生活的需要都能夠有所幫助哦。 這樣的一個機制啊，來在國中小各級學校來推動我們的原住民族語言的一個復振跟學習工作哦，我覺得這是相當重要的一個工程哦。Kikai kacalilisiane kora sakaurivarivane kwini tatuhunguane kwini. Lakai ka uabai kai kila 國中、國小 tai kora lika arukagilanini arakai ki takaurivarivane ta kwini. Laki kwini la bai kora ki naumuamia kai ki cacekele kai kacalisiane kora la taragiragita kora Tesantasi. Laikasulia livata sikalia papai, kidingai kai ki zazu kora takaurivarivane kai kila kacalisiane. 那我們希望這個課本呢，在機場上可以用得到，在商店裡面可以用得到，在學校可以用得到，在路上也可以用得到。彷彿呢，我們編出來這個課本就跟我們在外國用的那個會話手冊是一樣的。 Kikai sakaurivarivane kikai ya, kai kamani kora arakai kai ki cekele sudalepe. La tukucinga kai ki yadatane kora sakaurivarivane ni ku sayai ya. Ki kwini la padimatai kora supate kai dai si malimale kora bavane kora sarakai kian kora vaga. Lakai mamian kai kila 電腦、捷運, kai kitangi papaladan, amia ya bavane kora sarakai kian kwini si. Kai la sinsi, la katapapangele kora arakai kora ciukukan si makakai puvaga. 像電腦是電腦，就是這樣子。大部分我們現在目前的狀況，在用的這個專有名詞都是這樣子去實施。 那這一個是監視，然後中間過程。 Kikai sakaurivarivane kai sasi kai kacane kwini la katai tuluan. Maelane kora luma tatubaleane, kora la sayai ya kwini, kora la taikaian ta, ya kai kora alalingavane kwini. La tukucinga kai ki kialala, kauriva kora vaga ta si, la ikai kora pukwini. La kikai 電子書 niane, la ikai kora lutusabangane kora sarakai kian kwini si. Luka bibilile, sana kilimu ikai kwini 電子書 niane kwini 光碟 ya, la ikalia papai su ki caucakuan kai ki vaga ta. Sulia puka patulul. Lavakau ki tadilan ta kwini ki 新聞 kwini, matia kiragai tura mulukai, kikai la sinsi ta, kai la bukusi ta, kia samulamula kora tatuhunguane lini, kora kai kakauravan kai vaga ta, lukidemudeman makucinga kwini, aungane kora ngimia kwini. U kacalisianene kuda luian, la kakadua kuda, ya kai kai bengkanai la ya maduna, kuda makuciacingala sana kakadua kai vaga, kai makaafingalan kai bengka ki zuku. Ngiamialing kwini, la kamani kuda, kutaka ngudadekai, sana kai tapau cucucungulu, kisamulamula kai vaga ta kai kilagan ta kai kilalak ta, likamudunga ta, kadua kuda ngudadekai nian. La ta pacungulu delekai ki 更生日報。 Kaisua 臺東縣 kwini 長濱鄉 kavaisua 竹湖國小 ya. Ya kai kora tarumaran tai kora ki tangadan kai ki tarabulubulu kora tarasiligiligu nian kora kiasuhin kora ligu kwini. La kavaisua 臺東縣 kaisua kinsiu kwini. La pakisuhingi la kai kora takilimuan dengedengele si. La bai kora supate kaurau kwini. La pasapuhuan kwini ki lalak ta, kora lika kitunagamana kai kiasililiguan kora mathari kora aungan kwini. Si la pasapupukuan, kai kila marudaudang ta, nai malu kai kilalak, la karudedele siligu kora lika kitunagamana, makucinga kwini. La kikai sua 竹湖國小 ki kwini, la pong kai kai kita siliguan tai si, la rudek tai kai ki bungka kora lika akilimuan lini, kituramuru tai si, la li arungudek tai kita madailan kai ki sua datane, si sua legelegesi. Kikai kita siligiliguan ta kora lika kataranai, lani lukacaicaili aniadili kwini. Kai labanudu, lukakaya, la ikai kora takilimuan lini, ikai kora tasiligiliguan si. Tualai saka 99 年 ya, kora ni taisupatan kora hung kwini, la padimanga si kamatululung kwini si. Ki kwini la kamani kora kisuing si kidengdengele kwini. La ta pacungulu delekai ki 自由時報。 Kavai ki sua talauanane kwini 關山鎮 ya kai kwini 電光國小 amia. Kai cailikai la katanga, ngenga kwini lisicigiu. La kwini sinsi ni si kai ki wasicigiu ki kai ki situ. La ikai kuda tamadadekasane lini. Si iya kai, ana ngulililikili tanga, ngenga la kamiamia ki kai situ. La ngulililikili ku 280公里, ikai kai kalingku si kai ki sua talauana. Kai ki kuda lukatuatua si ngulililikili kai ki, kai sinsi kai ki situ na, la ikatua papapalai nian. La kuya sakamialeale, ki kai situ la ka ipasagilinga kuda 500 ka vai, si taratulu kadamale ki kai ki angulilikilanini. La ki kai la sinsi si kai la situ, la ikai kwini si kilalalagai si satatatede kai ki lingulilikili kai ki lisicigiu. Lakaya sasane, la tapacula nadrelekay ki 部落世紀報。 Kavay sua kakaw kwini ki sua 馬家鄉, kwini sua laladengan no ki cekele. Kona duaduma narakay kay ki kamadhatay kona madadong ta ki paysuane lin. Ay sakelang kay ki 民國89年 ya. Kay sua laladengan kay sakacekel ta ya, la padumulu kona waredek kay ki tananian. Kay sakacekel ta ka sua laladengan ay ladrele. Kay tana lupakiraman kay ki kamadhay, maesesay kay tana kora lukipaysuan taysi. La kay tay kora taelanenga linisi, redreke kora ki tana. La cekeceke kora takilangalangan linisi. La kay kangia miakuin lakathan. Kay latinay ta kay sua laladengan ay, la rakay kwini tana sia ka kora makaelaela kua kanan. Kay sua laladengane kay latinay taya, wadadadavace ikay kwini ki tatanatanasi. La takusenasenay takumaramara kora vasaw kwini ki tana. Kay sua laladengan kay sakacekel taya, narakay kay ki kamadha kora amani ku tatualadhan kora takipaysuan lin. Sakelanga ki 民國89年, la ela siredek kay ki tana. Ladrele, kay tana lupakiramaman kay kamadhay maesesay. O, mathari turamuru kay dukua lialia miasi. La kamani kuda redekene kay ki 鄉鎮. Kuda likay ni ki kamadha la, kuavay madusi. La lukuvayane la, kadaw ku uray madusi, kaca mamadu la kamani kuda ataredeke kay 鄉鎮 la yanay si. Lusingkayane kwini ki sua laladengane katinay takaperesang la yakay. Kay tana kora sival ku takatharirane, lukay udaudalenga puacilay madu. La kay du puhiriu, kay du puakeseli. Ki kay tana lukanane la kay du kuludu. La kay du arakay turamu kora zikang si tukalithan kwini. Kora kipaysuane la musay madu. Lu kicaicai lila, sunga sepati lima dumara kikay vasaw ini si kilangay. Lu aranay kikay rered la, pia kikay mara kikay rered. Miai yakay si. La kilangay nayay, ku paysuin, ku iking, wakela ki mabangate, wakela ki iday, lu kilangay nay ku iking, kikay duduli, kikay rered, kay vasaw taya. Laka lu kilangay nay kikay atuuciane la, ku iking ini, laka wakelakela ki 20塊 ku 1公斤. Lamangkuda tamakakelanin kikay. La lukumadu kay dal. Kay kupatukuni. Kay tinay ta kaperesang ya, la mara kwini sadredre kwini ki tanasi, la arakay kora cecevele lukula tasi, la paredrele utaredredrekan, si la yakay, wadadrele madu kora kitapuadingan madu, lulikapanianiak. La kwini daya la kirimu madu selepe si drepete kwini si, la nikay kavulu, la kay kangia miakuin lakathan, kay luredrekane ku tamadaidailan mayarikamaku cingal. La pia madu kay redrek, lukuda tamadaidailan ini, likay ku la 3尺或者是4尺, asi kuda liane lukay du pia kwini padaidaili, kay mathari, madidiri si kay kirimungi sada nu kuda vasaw ini. Kikay lukadaunga kikay 鄉鎮 la, kuda vasaw ini talay ragi turamuru. Wakela kikay kuda ragian kay ki vasaw ini asi. Kikay tana kuda vasaw ini ay, makara kuda takathariran. Adawan karederede, adawan karudang kwini ay. Kay kitagahaga namadu ay, makaelaela kuda thariran. La kamani ay kay lupilian kuda kisarakay namadu tuakanane. Wadrele madu, lurikatuasaungulan su, lurikatuadamay su. Ya kai kona makaelele ko tapilian mata. Kai tinai ta kaperesang ya, la pupulingalingaw kona tagagane kai ki culale lo arakaene kai tana kona tapanginiania. Si la pathagilinga padedele kona likatagane. Kai lo tu samulana ki kai culale la. Wapamado pangiburai ana ko acile si la pua kupalung si, ala si, sinau si, ala pua kai saka kimpusa lemado, la pua mado kai acile si, ala pua kai cula. Misinawanenga ki kai culale, la puanga mado kai ki palungutaya. Lumakapuan kai culale, lumakapuan kai culale, la pamando kai lamela. La pamando kai timu. La kikai kudai, li puanga ta kikai kuca. Ipasualanana ta kikai tana. Lupuana kai tana, la piamado kikai tu dedeketaya. La mado kai pua kai ki saula, kikai tana. Ala pua mado kai kucai. Kai ya livilivi kai niarakayan kai tana aka kikai culale ya. Sapucukudaneng kuini ya, kuini peresang ka tinaitaya, la lipacungulu kura lika akirikirane tu damai kura batuku. Kai li agangata kai ki batuku, pua kai ki tana. Pasuala mado pakabekele ku timu, pakabekele mado ku timu. Kikai tana mani kuda lelede, mani kikai miaya kikai kalelede kuda arara mado si, kamani kuda gelegele mado tu miaya ki kikai. Ala ara mado pua kai ki batuku. Cibukuana na mado pasala kai batuku baberau paya. Lumaka baberau nga mado kikai batuku, ala pua mado kikai tana. Kai tana lu pakakalane sangua lem. Kuini sangualaleme kuini niaratanane kuini culale kura saungulan, si kuini nitubatukuane kirikiri kuini. La makitupalalavasi, ikai kuini ki takalaelangane, la dengedengel kai ki tana kura takalimema. Si la arakai kura senai si kai kura tapakaunadan. Kikai tana kura niaralede kuini sakacekele, la ngikakilangai kuini. Wabang kai ki sualaladengan kai ki cekele, kura mathaitharing kura takipaisuang, kura tangiradekana. Suliape munaneng, wapacase si sasing ikai kavai laladengan. Kuini samuanai kavai laladengan si kivavaka kai kila tinaita kura takipaisisuan lini, kai kila suaiziuce. Ya kai kura takasamalian li kura takabalithan lini tai si ledu kuini ki tana. O, ludedelan kikai tacekecekelan tana. Likai kuda suada lebe ki cekele ta lakathari kai tapangimian lini. Ngiamia lin kuini. La ku takasuavudavudaina, la nai ki samuamua mulata si. Delu kuna akabalithan ta itumane na kusi. La nai suda lepe kai ki kadangan li. Kura tarakai kian si. La nau sapaisuan nai ya. Nai kai takatapakamanian kuda kitai, kuda ki lederede kita si. Nai kasi malu kuda kadangan tai kuda taulan ta si lanai tupaisu ta. Lumia kuini kathari. Lakaya sasane, la tai sadana padang lisi, luasane nga la tapacungulu. 少數中的最少數的蘭嶼住民，我們的家鄉被核能廢料佔滿了。 來拍啊！他們是怎麼騙我的？ 啊，小姐，小姐，我們原住民不會騙人的。 你不要過來！ 好好好好好。 不要過來！ 誰在黑夜角落裡虎視眈眈？ 這個是5萬塊錢，你今天早上全部下訂單，其他的什麼都沒聽到。 哎呀，太棒了！ 每週六晚間9點，《城市獵人》，原視16頻道。 原視給你好音樂，只要是原住民傳統音樂或原住民創作歌謠的MV短片，歡迎提供分享。原視與您共享原住民的好音樂。 Tapacuan lelekay ki Singun Takacalisian. Ikay kavay 東海大學 kay ki talabulubulu ki tatudadanan kikay 教授 ka 光華山, kay kamane likawamuanga kavay talawanane kuni ki 公東高工, sipelela kikay tathingaalanini kay ki pungwa kay ki kacalisilisianane kikay tatudadanan. Luarekayane kay belengane tualay 海拔3000公尺, sipakilekete kay ki maulakelakebe. Kay tatudadanan ki lacuku makalaela. Lakamuarikay kura taikayane lini kua belengane ku tamakakaelane. Siura takakecelan ku tamakakaelane. Kay tatudadanan lini la makalaela. Kay 東海大學建築系 ka 教授 光華山, sapelela kay kilawa kacalisilisianan ki kuda sidumanang tatudadanan. Athingalane kay pungwa kay ki kacalisianan kuda takidemedemane lini ku likapangimian. 因為這個地理環境非常複雜，有海拔，其實就是寒帶、溫帶、亞熱帶、熱帶都有。那去適應這樣的氣候的時候，各個族群就自己發展自己的那個建築的文化。 Ludelane kay ki siduadumanang kay tatudanan, sikay ki siasasanane kikay talilatare, yakay ku tamakakaelane. La kunaduma kikay tatudanang, kuda arekay kikay lalenege kikay lacuku, yakay kay ngubaboculu, yakay kay ngudadekay, sikay bunung. Kay lenege yakay udatelegan, la dulu elenge kay ki udale, sikay ki valigi. Pung kay ki siasasanane sikuda sidumanang udadane ludelan, kikay lasitu yakay kuda takidemedemane lini. 它會比較涼，會比一般我們現在的那個鋼筋構造房子還要涼，因為它都用大地的那個石板屋，然後它砌的那個旁邊的磚也都是蠻不錯的，因為這樣子也可以防止那個隔音設備。 現在的，因為很堅固啊。 Kay 教授 ka 關華山 na yakay, ikay kay Taiwan sanakazuku kikay tatodadanan, yakay ku tamamamuane kay ki kecele sikay ki dalangedrangan, lakavay 蘭嶼 kay ki 雅美族人, unu yakay ku tamaralaysanelini kay ki sua Philippine Patantau ku takakucingalan, ay kikay ki tuadane papulelebe kay ki dau, kafane kay sua 蘭嶼 ku yakay, lakamamamua kay ki valigi sikay ki dalangedrangan, lavakau ka patuluru. Tapacungulu kay asasanesi, lata tukalithi kay ki vai lulikangito tuman. Kay ki sua tangadan kay ki vai tay kula takarakalalithiay amiakay. Kay asuane kay tatudalane, paramuru tu ramuru kuini si. Kikay lalikawadede pakela kay ki 新起勢 nian. La kay ki tangadan ta kay ki taramarasikay kay la papulingalingaw mitan. Kay ki sua kabecacelang, sua laudanan, kay la sua legelege kuini. Itaray ka kula ataruadavan tay kay ki udal ki kahay kay si. Kunumi ka sakacekelile, langi papalakeba kula kay lika kiliavan ta, kula kay lika sutatuatumanan ta. La kay tu sidadadekase, kikay taudaudalan kay, langi tatukalithan madukula lika anjing madukuini. La kay sasane, la tapacungulu anasi, la tatukalithan, lulikangito tuman kay ki 部落氣象報。 Kavay sua vudavuday yakay kula tailabuan si. La kali iligilisenay kula sia pacelang kula kacalisian sia langupau. La kula tatusuasenalane, la kamani kula tamakadadalamane kay ki tailabuan. La kikay tayane kay ki senaina, la kataingan ka pualala kay ki niwacekelanang kay ki lalaung kathabarane kay ki latauvay lekete, kuda tharirane lini, kuda papedengane lini, kay latauvay, kikay lalaung kathabarane, la kadalame kikay senai kay. Kay bibililinga, la takilalala ta kay ki suliape, kay ki limausang ku tasenadan kay ki senai ki tailabuan. Maelane kay tadedelan kay ki 新聞一打, kuna ku suliapa ku taudingadinga. Anika tua masenga ka sua bulubulu mitane sana kaneane, lavakavaku. 這塊地還給我們部落，就這是最大的訴求，就是整個面積，當初我們購買的整個2分多地的用地全部都收給我們。 很好的眼睛一開始就很有戲哈，就先閉起來了，所以我以為你睡著了哈。今天有一點緊張哦，因為對手很強。不需要天分，只要愛錯一個人。 那個感覺，我覺得，我今天是到高山裡面了嗎？ 一看就知道，讓我們覺得很想跳。 隨隨便便就砰這樣。 別忘了每個禮拜天晚上7點半至9點半，敬請鎖定我們的部落新舞台，原住民等你來跳舞。